Já, hérna á þessari skygnu sjáum við hvernig segulskaut dragast hvort að öðru og hrinda hvort öðru frá sér. Við sjáum hérna skilgreiningu á þessum skautum sem norðurskaut og suðurskaut og við sjáum að gagnstæð skaut þau draga hvort annað að sér með tilteknum krafti en hins vegar eins skaut hrinda hvort öðru frá sér. Þannig að við sjáum að til dæmis tvö norðurskaut þau hrinda hvort öðru frá sér og eins gera tvö suðurskaut en hins vegar draga norður og suðurskaut þau draga hvort annað að sér. Eins og hér sýnt neðst á myndinni. Við þurfum aðeins að pæla í því hvernig stefna sviðsins og við sjáum að hér skilgreining á því hvað norður og hvað suður. Í því felst að stefna sviðsins frá norðurskauti til suðurskauts, til dæmis í kringum sísegul. Við getum líka skilgreint stefnu eða skautin, við getum skilgreint þau líka umhverfis rafsegul og til dæmis við höfum straumslaufu eins og hér sýnt. Þá getum við hugsað okkur á öðrum megin við slaufuna sé norðurskaut, hérna hægra megin í þessu tilfelli og vinstra megin suðurskaut og utan straumslaufunar þá sjáum við að stefna sviðsins frá norður til suðurs, það að segja frá hægri hluta straumslaufunar til þeirrar vinstri utan hennar. Og við þurfum auðvitað að gera greinarmun á því hvort að þetta svið innan sísegulsins eða innan slaufunar. Utan hennar þá stefnir sviðið sem sagt frá norðurskauti til suðurskauts og að lokum að hugsa sér bara venjulega spólu með straumi í. Hér kemur straumurinn inn og við hugsum okkur að þessi leiðari hérna sem við sjáum sé fyrir framan sviðið og leiðarinn sem við sjáum hér til hægri sé fyrir aftan. Það kannski ekki nógu vel teiknuð þessi mynd en við sjáum að utan slaufunar þá stefnir sviðið hérna frá skautinu hægra megin. Stefnan kemur fram hérna og til skautsins vinstra megin, þannig að norðurskautið hérna hægra megin og suðurskautið vinstra megin.